أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أخي، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa xa su kuɲi be su ga taxu dingira be, a da ŋa haqqati be, alhamdulillah, o ku wa jamu di, o wa jikiri, a su xa wa jamu di. Wa xa su kuɲini gundun gondo kadun ko, hanken do ke digan xanne ga katta hoyo, Alla ɲaagano ra xa su kaw mantenda. Kisiyen do tanga Alla ganna ɲaŋo da xa da, na haju jare ɲa, na saharo da xa su hunundi. Na lagaru moxo siru ɲaŋo da xa dangani. Ke watti bure be ga yalo duna Alla ganno da xa kisi, no da xa tanga, no da xa kahu, Alla xa mindano ŋa, o kara huru ku Alla ganna yampi maxa ni xaburawun noro. Na kalle hasida bire, no xa wuyinu ko futu na lagaru moxo siru ɲaŋo da xa dangani. Allahu nan cira kunda barakendi. Tayib. Lenki araba ke Jummadul Ula a 25 ɲene lenki. Soninko ŋa tini xaso ke be da jimini hana. Jimini hana 25 ɲene lenki. Hijiriya ŋa 1443. Ke ɲangi mu miladiya ŋa, 2021, décembre xaso a 26 kabuni ɲeni lenki. Sine ke be ga ni 2021. 2021, o da xa ga taxo kitaben kama Rawdatul Anwari min Sirati Nabil Mukhtari. Alla gana hondinde be ni, o da xa da, o da xa na dangi do ken batten ŋa, fawqa kulli zi ilmin alim. O da xa hama taxunu, ko ga da kona xa da moxo be, golli sikke jenu ko amparaxi, ke ɲa nda hama yellondi, ko o duro xote yellondini, o ga katunu kitabe ke timmandini moxo be. O da xa hinna sina kabuni, o da xa da Alla annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Fatihu Makka dangi halle, hijiran cina segundi, sina kabundi ŋa, ŋa kiɲe, duna mukunun cuwa gidilo karancu, i garni Alla faren cega ta Madina. Xabilan muman na giri nari, debi muman na giri nari, kunda muman na giri nari faren cega ta i na xoballe maxu silamaxundi. O da xa ga da wara noxu be, o da xa da wara Taifa mukkunu ɲe. I ri Alla annabi ɲimmen cega ta Madina yi, sallallahu alayhi wa sallama. I ro silamaxundi, i ro halle silamaxundi, i ti faren dangani, i ta ke ɲimmen, i da ke a sartin kutu na saxu annabi ɲimmen kama nan ta yimme mbisi, sere be ga tele lata xoso. Parce que i da ke a ri kuɲin kollandi, nanti sere wo sere su ga na la, saxi fure men ta i de wutu, an ga lata soppin. An ga na ken coppi mamburu ɲeri, ken na ran batten ŋa. Alla annabi ɲimmen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a di kapalle mangirni Khalid bun Walidi na Mughira saxa kamma. Saxifu, Banu Saxifu i meremme, na ken saxa kamma, a do yigo xoro nanti n daga Taifa, i n daga lata ke, i n daga a soppi na sella bakkano ŋa ni. O da xa ga hama ta ke be, o da xa ra wara no ɲe. O da xa ga mukkunu be ni lenki, ken ni Banu Amir bun Sa'sa xabila. Banu Amir bun Sa'sa xabila, ku xa ri Alla annabi ɲimmen cega ta Madina yi, sallallahu alayhi wa sallama, nanti ra xoballe maxu silamaxu. كان في هذه الأفد عدو الله عامر بن طفيل الذي غادر بأصحاب بئر معونة، وأربد بن قيس وجبار بن أسلم، وكانوا رؤساء القوم وسياطينهم. Banu Amir bun Sa'sa xabila ŋa ri, Alla xonne ɲi kahini ke xabila soron ŋa i ga ri Madina. Amir bun Tufayli, ke ya ni seren ŋa ku benu ga da jambaye ndabari ti Biru Mawuna dunkonu. A ga na ɲi kitabe ko da xa ga ɲi do mo da xa ga terenke Alla faren ga da tanɲere Quran xara ŋa na ke be wutu ni denge. I ga saxi kande killen di i ga di kari ki Amir bun Tufayli, a wa kahini soron ŋa soro benu ga da ken balani dabari. Na tanɲere ke sahiban curaga ni xursi, annabi ɲimme kumpati ŋa kiɲa Alla annabi ɲimme ŋa Madina. A suno. Xasu moma, suxuba su a ga na sigi, a ga kunutu ŋari moxo be, suxuba su a ga na sigi, a gi langana. A gi langana. Warbad bun Qaysi, ke xa ni Alla xonne ɲa, a wa kahini Banu Amir bun Sa'sa renmu ku benu ga ri faren cega ta Madina, a do Jabbar bun Aslam, ku wa ɲi so xabila ke yimmanko ŋa. Mana groupe benu ga ri Banu Amir bun Sa'sa xabilan di, ku wa ɲi kahiniya, ku soro sikke ya ni groupe ke yingollon ŋa. A do ku wa ni xadi wa sayatinhum, ku wa ni hadamaren cetanu benu gi noxondi. Groupe ku yingollan ni soro sikke ya yi, i ya ni jama ke xa hadamaren cetanu ŋa. Te, o xadi تآمر عامر وأربد ابن قيس على اغتيال النبي صلى الله عليه وسلم. Amir bun Tufayli, a do Arbadu ke, Qaysi renme ga ni, i kunda me mugu nanti i ga na ri Madina yi, Alla annabi ɲimme ŋa i na jambantan kari. Parce que o harni Madina yi, o hay opportunité ɲa kitana, O maxa ken canci bulo. Because sere wo sere su ga na ri Madina, mukunu ŋa na ri, xa do Alla faren bane, xa da wa misiden di, xa da wa kaccana, xa wa xa moxon ko na dangani. O soro, o bane da bane ga na i no ŋani, o da canci n kita ke di, o na jambantan kari. I kunda me mugu ken noxon di. Tayib, pirambe ŋa ga kiɲe Madina yi, Alla annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallama, a di xiri kata silamaxu. A di xiri kata silamaxu. O xala, fa xala Amiru, Amiru ti dangani. A ke ɲeni groupe ke, mukunu gu benu ga ri yimmanko, a yi ni digamu jama ke dangani. Masala xo ga na daga, o jama ŋa na giri, o ga na daga noxoyi. Sere bana ngilli, a na jama ke, a no ri yimmenko debi dunkon dangani. Mano soninko na ti dantaxindana. O su ga soro 10 ga na giri, o ga na kiɲe, o ga na kata debi dunkoyi. O ri yimme ŋa ni kebe, sere bana ngillo di, a na o ri yimmenko, o ri ke, o ri ke, o ri ke. Amir bun Tufayli, a ya ɲi jama ke dantaxindana, ni moxon ko ni dangani, nan tori ke. A ti Alla annabi ɲimmen dangani sallallahu alayhi wa sallama, a ti ke hay sugande ŋallan kamma hinu sikki. I han jugandini hinu sikki a di, kumbinu sikki, an na bane wutu kundi, yakunu laka ahli sahli wa li ahli mudari. O na hike, o na divide. Sahli dunkonu, an na mare kunga, mudari dunkonu, i xa na ɲa, ko i xa na ɲa kunda xirsey. O na hike, o na divide ndi bari. Tayib. Ken ɲi ni kuwani hi hanaŋa. Hi hillandi maniya, aw akuna khalifataka min ba'dika. Walla xa i ge ga na dugene na lo silamaxun di, Amir bun Tufayli. A yi digamu hay kudi. I ge ga na rono silamaxun noxon di, walla xa i na dun, an na dungi dangani, an ga nta kota su, i ke a ɲaana khalifa ŋa an palle. I ke a ɲaana khalifa ŋa an palle. Hi hillandi mpay. Sikkandi ŋa ni kebe, aw akhjuka bi Khatifani. Khatifani weron kuna di. I na Khatifani kawme wujune gajaŋano wo do kuŋa, i na Khatifani kawme, an ga na bara i ga ra ku hinu benu ko Khatifani kuralle moŋi maxa i na kun kawme ka hini ke me xabila ŋa o na gaja. A ga ra ku benu su ko fala fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu jalik. Annabi ɲimme ma dunŋa dangana har bana su yi. A da kuma na da ku su sagandi katay. A ma dunŋe. Ken bire Alla annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallama a ti, "Allahumma akfini Amira wahdi qawmahu." Parce que i ya ni groupe ke seytaanu ŋa, annabi ɲimme ŋa tu a ken nta kandene, xeeri nta xibaarene. A ti, "Alla, an ga nin kisi ke bila koroy. Ntanga ke bila koro fitina ŋa, an na soro ku kanda." Parce que kananke la wa ɲini kane, a na i kubenu ga dan palle. I na tonŋu ke wari, i na bara wutu dan batten. A ti Alla dangani, an nin kisi ke fitina ŋa, an na soro ku kanda. I kuncuro hilli be gani wa dara Arbadu, Arbadu ke a ke ɲi ya ga yori yorindini, Alla faren palle. Parce que i dimbindi ke ɲi, o sonu kunga ko nanga ni ko dimbinga, i da sitanjo ɲa noxondi. Xa annabi ɲimme, i kuma ɲi ga da hamu, jambantan galle galla wa annabi karni, i kunga ɲi kiɲini, a ma ɲi kiɲini masina kabundi ke yi. Bo, o sonu kon tali ɲine degu men ta kalla bamba dondi. Matu manna debe ge marna xaso ba, xaso hilli ba, walla koyay ba, na daga, xa degu men ta kalla bamba dondi. I kunga jambantan kalle ke be palandini, sere gabo da kun palandi kati ga kiɲini kunga. Xa Alla, Allahu azza wa jalla ga ti annabi ɲimme dangani, "Wallahu yasimuka minan nasi." I ga nan dangana soro kuyi. I ga nan dangana soro kuyi. Arbadu ke ɲa, biran be ŋa Amiru do Alla faren ga digamunu, a ken ŋa yorini faren palle. Parce que i dimbindi ke ɲi, i geda gana i digamunu, an ken na daga da halle, an nan ka hanŋutu, an na kari. Ken bire Amiru do faren ga digamu, a ken ŋa yorini Alla faren palle. Waqtara sayfahu shibran, summa habasa Allahu yadahu, wa lam yaqdiru ala sarihi. Arbadu ke daga do Alla faren palle. Bila koro ke daga do annabi ɲimmen palle, i na ka hake bosu, i na faren fatindi. Sallallahu alayhi wa sallam. Xa ga da ka hake bosu ti subure haqeta, Allahu azza wa jalla ra kitten kawandi. A da kitten kawandi, a ma katuna ka han kutten bugu boto ke noxondi, mana na ka hake kutten bosi baka ŋana noxondi. A da bosi ti subure haqe, kitten kawa maxa. A kitte ke kawa no ɲa kori kutten bugandi. Falamma raja'u, biran be keta i ga yille kati, i ga yille ne kati dingiren, wa kanu bi badi tariqi, nazala Amiru inda imra'atin min qawmihi min bani Saluli. Amiru i ga kellendi keta, i ga ri Madina i keta, i daga halle, i kun muri hongani kebe, i ma ken kitawo. I kun mari me bali, groupe ke, i kuncuro sikki be ga kayini groupe ke, i kun mari nanti lo silamaxu ndi de. Ke opportunité ani kun maxa nanti li mi xawa katoro cancin kitira na annabi ɲimmen kari. I yille kille noxondi. Amiru ke ga yille kille noxon di, a ken daga yanqa yaxare yogo dingira ŋa, gelli xabila ke noxon ŋa, Banu Salilu renmun ŋa. Wa nama fi baytiha, a ken daga saxu yaxare ke konpen di, a xenxeno ŋa na yillante. Fa ba'asa Allahu alayhi ta'una, Allahu azza wa jalla ra fanka ŋa tenŋaray. A ra ta'unan xey kattay. A ken ga yanqa kille ke da saxunteno, annabi ɲimme langande, a haragana no ŋa ni. A saxu yaxare ke konpen di, a ga gilli ta'unu baxala a kitano ɲi, fanka ŋa te. Wa ghajatu quddatu, hanken xusa katu, mana hanken xusa, o Soninkan ŋa no ga tini hanken ɲan xusa, hanken ɲan xusi mbati bana mbunu gundu. Hanken xusa bunu xanne ke, a xusa yiti, a ɲa xutunŋa. A ɲa xo huxo ma. Ken bire, Amiru yimme ti, fa qala, quddatu ka quddatil ba'iri. Ke a ga xo ɲogomen po xa moxo. Amutu fi bayti Saluliya. Kallen min kera ga noxu su xa yi ma ke sere jasante konpen di, Saluliya yaxaren konpen noxon di. I ken gara do killen ŋa an pasu, in ceti si ŋa, in daga kara killen di an pasu, i ga kara ke Saluliya yaxare ken konpen noxon di. Tayib. A setu ken bire a ti dangani i ni setu hon kiniya. I da setu hon be ra yi, a setu sige yi, a daga kara killen ɲa noxon di. A daga kara killen noxon di. Annabi ɲimmen ken do sahibanun kisi a fitina ŋa, Allahu azza wa jalla ta'unu ŋa ra yi, a kara killen noxon di. Aribadu ke, ken bire, fa arsalallahu alayhi wa ala jamalihi sa'iqatu fa haraqtaha. A ken xa ga siti ɲogomen kamma yillante ke, Allahu azza wa jalla ra meɲexe tencen xi kattay. Mana sonko xanne. A da bino ɲa yi, a di ɲogome ke, i su karano ɲa. Wa fi zalika anzala Allahu ta'ala, wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u, wa hum yujadiluna fi Allahi wa huwa shadidul mihal. Radu aya noxon di. Wa qad ruwiya qissatuhuma Mu'aylatu bun Jamili as-sahabi. Ke hilli ke an di xisa kira ga na ko soronda, parce que a ken ɲi kahini ahadu rijalu qabilatihuma Banu Amiri, a ken ɲi kahini Banu Amiri remuɲe. Amir bin Tufayli qabila ke, ke lemini, ke sahiba kundu, ken bira loxo, a ɲi kahini groupe ke. Wa kana huwa aidan qad ata nabi, a kelli kata Allah farenga sallallahu alayhi wa sallam, a ken cilamaxu. Annabi ɲimmen ga duwa nan ta Allah ni kisi siran setanu ku fitinanga, balaw be ga ni kisi kenga, soro ku benu ga da hallana kunka, ana kunkanda. Parce que kananko ku benu gi i kane kunta kandene. Kunta kandene, groupe ke wara waɲina kulli ŋunni ngande, xa yi xirsu ku benu ga di kane, inta saku kunga, ina kanu kunga, ina barono. A ga ti Allah ni kisi, Allah ra duwa unja bidongani. A da kisi soro ku sikki toranga. A da tawuna ngara kunga, kun kinciga ngarano ngani. Tayib, groupe ke kutello kulliro silamaxun noxondi. Ke lemine ɲino ngani, a ke lemine ɲini haqqati kebe, uga kitabe ke ga digamana ke ga digamun haqqati be. I xabila ke ga rini katta annabi ɲimmen ŋa haqqati be. A ke ŋi groupe ke noxondi, a kelli katta Allah faren ŋa silamaxu. Huwa ibnu 20 sana, ken bira wuyu ŋa 20 sine. A ra faren baya lemmaxu, wa massa yaminahu wa saqa iblahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. A ro silamaxun noxondi, ken bire, a ro halle silamaxun noxondi, Allah annabi ɲimmen kapalle moxo benu ga no, summa sahabati badahu, ay Abu Huraira, a da Abu Huraira nu ɲamen jaŋu ŋa, a da kun kapalle maxu na wardi batte ŋa na tuwaxunu laga. Ken bira bire silamaxun noxondi 100 sine. Wa asa fil islamiyatu sana, a da 100 sine bira silamaxun noxondi. Mana da wuyun kita, a ga rini a wa 20 sine. A yille 100 sine birana a wa silamaxun di. Ken daga 120 years. Tayib. Wa kana yusamma julin senain. I ɲa xili nanti nenun pilli dunke. Nenun pilli dunke li ajali fasahatihi. Ko Allahu azza wa jalla ga da fasiwulin sana ko be kinayi. I ɲa xili nanta dangani nenun pilli dunke. Wo da xa ga katta mukunu benu xa di sina kabundi Banu Hanifa mukunu. Allah annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallama, hijiriyan cine segundi ŋa, hijiriyan cine kabundi ŋa, ku mukunu xari Allah faren cagata Madina yi, nanti ra xo balle maxu silamaxu. I kuɲi soro 17. 17 rajulan, yugu xoro soro 17, ku ɲa ngiri Banu Hanifa xabilandi, na li Allah faren cagata Madina, fihim Musailamatul Kajjabu, i ti Musailamatul Kajjabu wa jama ke noxondi. Musailamatul Kajjabu, ke langeremme kundu sahibu Al-Hanafi, sahibul Yamama. Tayib. Nazalu fi bayti rajulu min al ansari. I kun ga ri Madina, i jaatigi wo ɲa Lansari ganke wa yi, Banu Hanifa renmun daga yanqa ku ɲa yi. Ken bire, i ri kata Alla annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam, fa aslamu, i ti silamaxu. Amma Musaylamatu al-Kajjabu ke, yogonu ti, fa yuqalu innahu aidan aslama. Yogonu wa konno, nanti groupe ŋa ri a xa silamaxu. I ga yuqalu ke, an ga ra ke muguta, xo i ti a xa silamaxu. Ma hum, groupe soro ku 17 be du ga ni, i ti i ga daga faren xoba lemmaxu, kun ga silamaxu, i ti Musaylama xa silamaxu. Aslama mahum. Wa yuqalu, i ti xadi, yogonu xa ti, innahu takhallafa wa lam yahdur. I ti Musaylamatul Kajjabu, a ma duŋe dagana, ku soro 17 ga telle xoba lemmaxu, a ma duŋe dagana na lo silamaxu noxon di. A ri xoni ke, a ri xoni kahini groupe nu ku i soro 17 be nu ga ri, a wa kahiniya, a ri ken xoni. Yogonu ti a silamaxu. Yogonu ti i ga telle faren xoba lemmaxu, i ta ma duŋe tawe no ŋa ni mumu, i ta ma silamaxu. A ti mani, Alla ŋere me hay sene, Musaylama. A ti in ja'ala li Muhammadul amra ba'dahu attabi'ahu. A ti ke ke lono silamaxun di sarti baane. Gelli Muhammadu ga na duŋi a ga nta kota be hinu ŋa ɲaani ke Musaylama kitten di. Ke ke i wa rono silamaxun di. Hinu ŋa na ya ga ɲaani ke kitten di a ga nta yere kota su i wa rono silamaxun di. Ken ga nta ɲaana ke i nta rono silamaxun noxon di. Alla annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallama, qad uriya qabla ja, i da ku hilla, mana a da ku wari, ku yunde xenxon noxon di, annahu utiya bi khazainil ardi, annabi ɲimmon kuyu ken ni wahayu ɲi. Anda seytaane ra nta wala xindini annabi ɲimmon kuyundi. Annabi ɲimmon kuyun noxo ken do wahayu ɲu ambana, wahayu ɲen. A toxo xade ku kutu, o ra wa ho siren ŋa Alla, o ra wa ho buren ŋa Alla. Xa annabi ɲimmon kuyundi wahayu ɲi. A ra ɲi annabi ɲimmen da ke wari kuyun noxon di, nanti kinindi ya ɲi ɲege xarlemo. I da kiniya. A wi kitten kamma. Ho binnu hilli gelli kaŋŋen ŋa, i ka a kabare a kamma, i ho hamminten ŋa, a yille wahayu ŋa la katiya xadi, nanti na hute, ku benu gi maxi kitte ke di ni hute. I di hute banen daga. A da wari kuyu ke noxon di nanti garanto soro filli. Garanta xoro soro hilli warni bugu, i ke annabi bugu halle. Kun garanta xoro soro hilli, bana ɲa hay Musaylamatul Kajjabu ke, a do Al Aswadul Ansi. Ku su bogu na annabi ɲimmaxun xiri, Alla annabi ɲimmen balle, sallallahu alayhi wa sallam. Bali Musaylama ken da annabi ɲimmaxun xiri yimme mene, katta faren ga fatini. Musaylamatul Kajjabu i ta ri katta Alla annabi ɲimmen ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ga kiɲene Alla faren ŋa, wa fi yadihi sallallahu alayhi qit'atun min jaridi. A da faren ɲi a kota tamari gingi kutunte ŋa Alla annabi ɲimmen kitten di. Mana tamari gingi kutunte, a wa annabi ɲimmen kitten di, wa ma'ahu Sabit bun Qaysi. A ga kiɲene faren ŋa, a da Sabit bun Qaysi, a da ɲi Alla annabi ɲimmen karan ŋa. A da kapalle maɲunu, i ga tini Sabit bun Qaysi, ken ŋa faren karan ŋa. Musaylama sigi a di i kapalle mon noxon di, a da Alla annabi ɲimmen digalle, a da digalle maxu. A ti faren da ŋa ni, fa qala lahu Musaylamatu, in shi'ta khallayna baynaka wa baynal amr. I na bugando hinun naxa. Mana xo i na bugando hinun naxa, i na ro silamaxun noxon di, i na warda mbatten ŋa. Xa i ke condition ke sarti bana ni xa maxata. An ga nta kota be, a na yi xo hinun na lagari kitten di. Summa ja'altuhu lana ba'daka, an ga nta kota be, an na bugi do hinun naxa, an ga nta kota be, i ke na ɲa, an na xannun kini ya sasa nan da an ga nta kota be na wardi batten ŋa, i ni ke xa batu, i na ɲa i manken ŋa. Alla annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallama, a ti a ga ni tirindi, hari ke tamari ginge be hayi kitten di kundu. Na hanta ke tamari ginge, ke be hayi kitten di kundu, a ga ni tirindi ke ay, wallahi nta kinne. Alla hinun dara garni an ke Musaylama Kajjabu kitten noxon di. Ken bire an ga na halla ware su, Alla wan palle, Alla wan bonondini. Alla wan bonondini. Wallahi inni la araka allazi arayta ma fihi. Ma arayta wa haja Sabit bun Qaysi. A ga da ku benu su konti annabi ɲimmen di ke ma ku wara dangani. A ga na halla ware su, a ga na halla ware, Alla wa hinu loxondini. Alla wa hinu loxondini, a wa halakini. A ga da ke be ko i ke ma ken ŋari. A ti Sabit bun Qaysi bun Sammaki, ken pa yujibuka anni, summa sarafa. Sabitu an ga toxo wada kona xara moxo be. Sere ni Allahu azza wa jalla fasi wulin sana xon kinai. A ga na digamu, a ga na digamu bo wanna terenkana. I ɲa xilli nan di silaminun kutuba xarangana. Allahu azza wa jalla a da fasihu lisana ku ɲaŋaraŋani. Mushrikinu ŋa na ri gana taxu, mushrikinu ŋa na ti wa ke dabarni, annabi ɲimme ŋa na xiriya gana sehiya. I kuruno. I kuruno. Allah annabi ɲimmen ti Sabit bun Qaisi, a na Musailamatul Kajjabu, a na jaabi dangani. Ken bire keta, summa rajalu, mukunu benu gari keta, i yille keta. Ku benu ga silamaxu, kun silamaxi noxondi, bo i yille i do Musailamatul Kajjabu, ken mari silamaxu wo, a gar do kebe, a ma ken ɲa kita. A ken mari nan dilli silamaxu de. Ken bire, Musailamatul Kajjabu, a maxa wucci, i soro noxondi, wucci lemane, summa da annahu ushriku fil amri. Ma Nabi sallallahu alayhi wa sallam, o da annabuwata. A da nabi ɲimmaxun xiri. A ga, i ga yille, groupe ke ga yille, sina kabundi ke di. Parce que a ken na li Madina, sina kabundi ke, sina tammundi. Kata hoy Allah nabi ɲimmen bate, a ken maxa yille, a ga yille kati soronga wuccinne ta. A da nabi ɲimmaxun xiri. A ti da faren kapalle maxu hinu kusu noxondi. A da koy sorondangani. Nanti ke xa na nabi ɲimme ɲe. Wa halla li qawmihi al khamru. A ti sorondangani. I ke na nabi ɲimmaxu ɲe, i ke ni annabi ɲimme ɲe. Xa i ke annabi ɲimmaxu ma bara seren na dolon mini. Ho honday. Muhammadu mati silamaxundi dolon bara munte ɲeni ba. Allahu azza wa jalla dolon bara mundi Qur'ana noxondi. A ti i ke annabi ɲimmaxu ho hontay, dolon minne hontay, a haramunte heti, xarawa dolon minne. A hillandi xadi wa jina, i ke annabi ɲimmaxu ke xadi ke jeni en beti hoburey, xarawa jeni. Soron jarabi ti, a soro ku jarabi tay, nan jarabi yani de. Hatta tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa ala jalika. Wa ajdada qawmahum iftinanan. A soron ɲille talla njidini xara, annabi ɲimmen pati halle xadi, soro ku yille talla njidini xadi jarabiya. Setane a ke a ga na ro, Allah ga no tanga fitinanga. Sunu gonga dina semben xore ɲi, na semben xore ɲi, a ke Allah ga no tanga fitinanga. A ga na ra maxa kata ga tongu ngarini. A na sere gabe a yonkono. A na sere gabe a yonkono. A da jama ke yonko siri, annabi ɲimmen ga fati kendi Musailama yille talla njidini xadi. Awa Muhammadu ganta keta ke i ke yani. I ke yani annabi ɲimmen ga wahyu ngariniya ko sugano ngaran kun. Haran har turunte ngana muga nga tunanti ku hedi wahyu. I ga xurana ke i ga hoyindini moxo be. Ken bire, Allah annabi ɲimmen fati ken bire, ken pakati Musailama yille jidindini, a di soron xa jidi jarabiya. Xona kabila ke fitallan fitina ni jarabi da. Annabi ɲimmen ga fati sallallahu alayhi wa sallama, Abubakar Siddiq ma ɲa silaminu nda i manke ba, radiyallahu anhu. Abubakar da a da kurun xe kata, a da kuren xe kata Musailamatul Kajjabu. Bi xayrati Khalid ibn Walidi, a da Khalid ibn Walidi a wara kure ke in kollan. Nanti ndaga Musailama gaja. Gajangen po xote, ke ŋuru i do Musailamatul Kajjabu naxa de. Ke ɲa ɲa sababu yi Allah faren cayi banu. I ga da Qur'an xaranga na be karno ŋa na gabenni buru. I ga da Qur'an xaranga na be karno a gabenni. I giri halle Musailama, Yamama gajange ɲani. Sahabanu nga taxu i ga da me mugu i ti Qur'ana, Qur'ana kawme. Ko ken gota, a xi ngati, a ti Allah da lahidu ŋutu nan dina Qur'ana ke tangana. Xara sahabanu ɲa ɲa sababu ŋona kawme. Silama ko ke ma bara sababu dagande ŋa mene. Allah ga ti, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Sahabanu ku giri ay xa golli, i da ki aya hamu mene. Nanti silama ko ke noxondi, sababu dagante ma harami mene. Sababu ke be haramun dengana suwa kentu. Ma ngana ɲa kente xayde. A do duna na hake, a ngana ro kendi, gana kota, ine nu ɲalingeni. Xa silama ko nda sababu dagandi, ke be, sababu ke be a haramun daga heti. Allah la xannu ŋutura nam, nan dina Qur'ana ke tangana. Qur'ana ke tangande ɲogo aya gara sahabanu ku kanda, i gara kawme na ɲa kitabi bane. I ga giri Yamama gajangen noxondi, Umaru ti Abubakar daga na ti kebe ga do kita Yamama kundu. O wa Allah ɲagana Allah ga no tanga kemme. Kemme gana toxo kitana su. Qur'ana ke bo i ke kanna maxa daga sanko. I ke kanna na i da me wari. Abubakar ti o na ho dabari annabi gama, a ti hani a ti ke heti o na ke dabari. O na ke dabari de. Sahaba xoro ku benu ga Umaru karanga, kahini Umaru, Sadi nu, Abdurrahman bun Awfu nu, Sadi bun Abi Waqas nu, Jubairi Taliha nu, i su kahi Umaru yi. I ti wallahi, i ti Abubakar ra, i ti Umaru do kebe gari, i ti nemaro ay. I ti o na Qur'ana kawme, o na ɲa bukki bane. I tono ko xa xilli, i ti Zaid bun Sabit wa yaron kun. Umar tu lemi, a ti leminani his beri sumati. Gelli fare nga ɲira ɲi wayu njahana Allah annabi ɲimmen dangani. O na xiri a na saha na ɲa bukki bane. An da wari, a da silaminu, sahibanu ku kanda na kitabe ki kawme na ɲa bukki bane, ki hay sababu nga daga ndengani. Ko Allah ga dara kutu nan do i kitabe ki i da xannu ŋutu Muhammadu da, i na xannu a kitabe ke nta destroy na halle, i na tangana. A sababu hanan payi, a da sahibanu ku kanda na kitabe ki kawme na ɲa bukki bane. Parce que kebe gari kita Yamama, i da Qur'an hafiju nga be ngarno ngani. Qur'an ke hafiju nana, i da ho gabe karno ngani. Bo a halle ri di kawme na ɲa bukki bane. O na minna xadi. Ken bire gajanŋe ŋuru Musaylama do sahibanu naxa. Gajanŋe be xote ngani. Musaylama i da kari. A do kure ke ya danta xoro be no ko ɲi da battenga. I di su kari Yamama dan kin gajanŋe noxondi. O kana laji xatalahu, sere be ga da Musaylamatul Kajjabu karno ngani, Wahsi wanda kari. Wahsi wo ke, a ke ɲa nda Hamja kari, Uhudi kuren kota, ken bire mushrika kun noxondi. Ko da xa ga danga i moxo be, i da riti, i da tuga, nan da gana Hamja kari kota su, i na ɲa horen. Kome ɲen, a gana Hamja ke ngari su, a wa ɲana horen. Tayib. A ro halle silamaxun di xadi, a ti ke an da soroncu ho siren kari Uhudi kuren kota. Sahibanun cuno tiya. Kota be xadi i da Allah xonnen xa kari, Musaylamatul Kajjabu i da kari. A ke ɲa nda Hamja fatindi Uhudi kuren kota radiyallahu anhu, Allah ga na nemandi maxa. Ammal Kajjabu sani, garanta hillandi ke be an da Allah mi ɲimme ngara ko nanti garanto hilli wa bokki halle. Garanta hana ɲa hay Musaylamatul Kajjabu ke. Garanta hillandi nga Allah juri annabi ɲimme ngara kebe wari kuyu noxondi, huwa Aswadul Ansi, wa sanati jikirahu. Ken bire o warni ken bin konŋe nga Allah gana dungi taxe tana, bo, o do o na xara wara ron kunne, amma xa gilo kamma Allah gana taxe tana ko ya xayi, o da xana ri garanta hillandi gey, a do annabi ɲimme ngara muluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Humeri wo basa Maju bun Jabali, a da Maju bun Jabali, a da ken xey kata Yamani ganko nga do Abu Musa al-Asari, a da kusuro hilla xey kata Yamaniya. Kuri kata Allah annabi ɲimme nga fare ngiri halle Tabuki gajanŋe ɲa noxondi. Tayib, a da Maju bun Jabali, a do Abu Musa al-Asari, a da kuwa xey kata, a da kuwa xey daga na Yamani. A da Maju wara kata Yamani karabane nga, Abu Musa al-Asari a da ken ŋara kata Yamani karabane nga. Taxiriye gana koyo, o da xana wutuno ngani. Xadi xultu ma xultu, o ku ga kebe konno, o da koni. Soho ku ho siru bana bana ku benu gidi xana kuɲi sakarna. Kuttu ku xana kuncedi. Kullu bani Adama li xatta'i, wa khairu li xatta'ina tawabuna. O watirayni taxe ke kata maxa hama, Allah gana kiti. Wotini ya o gama golli kota be, o na tirayi, xa ngama golli kota be. An cuxudani keɲedi nan xoto hoho dambe xayi. O na Allah ɲago da xa sukka humanten da kisiyen do tanga ya Allah ganna ɲa, na wuyunu ko hutu, na saharo su hunundi. Allah gar moxo siru ɲa, o do koru ko Allah ga ni marandi moxo ne on do dangani. Na tanga ɲa o dangani, kara huru ko Allah ganna yampi maxa ni xaburo noro. No xa wuyunu ko futu na Allah gar moxo siru ɲa o dangani. اللهم ننشر غندا بركندي. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.